immikkoortitsinermut oqalussagutta oqarnittut taakkua namminersortut immikkoortinneqartarsimanerat taanna misissuiffigineqartariaqartoq aaqqiiffigineqarlunilu. Tulluarsoriviuk Inatsisartuni eqqartorneqarnissaa? Tassami isumaqarpunga ukiorpassuanngorpoq massakkut inuusuttuaraanitsinninngaanniit naapittuarpugut, kalaaleqatigut namminersortuusimagaluarlutik unittarsimasut. Kisiannili taamaattussaannartut ukiorpassuarni inissisimasimanera isumaqarpunga tassunga killeqartariaqartoq. Sooq sunalu peqqutigalugu unittoortarsimanerat isumaqarpunga politikkikkut aamma misissuiffigineqartariaqartoq. Taavalu suut peqqutaasimanersut paasineqarpata isumaqarpunga aamma aaqqiisoqarnissaanut periarfissanik ammaassisoqassasoq isumaqarpungalu aamma nunatsinni kiffartuussisussaatitaalluta uagut maani nunami inunngornikuugatta. Aamma taamatorluinnaq isigisariaqarpugut kalaaleqatigut namminersortuullutik nunaminnut inuiaqatiminullu kiffartuusserusuttut. Unnuk manna tikilluaritsi, taavalu tassa torrutiinnavillugu siulleq apeqqutigissavara tassa Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Peqatigiiffiassinniissuanut Ujarak Grossmannimut. Qanormitaava tassunga tunngasumik isumaqarpit? Uanga isumaqarpunga massakkut 1998 taamaanngitsoq, immaqa 50-ikkuni 60-ikkuni taamaannerusimavoq. Uanga pisariaqartinngilara misissuinissaq. Tassa upperinnginnakkit taamatut oqaluttut? Upperivakka taamaas-, upperigaluarlugit kisianni isumaqanngilanga pisariaqartoq misissornissaannut. Apeqqut ilanni Misaallak. Sukia, uanga ajoriffissaqartinngilara Inatsisartuni una oqallissigigutsigu. Aamma ilisimassutigisinnaavara Inatsisartuni oqallisigissagatsigu, nalunngilara Inatsisartut siulittaasoqarfiat maannamut Inatsisartuni oqaluuseriassagut aaqqissuullugit piareereermatigit aammalu oqallisigissaqqaarparput. Taamaattumik sanioqqussinnaanngilarput Inatsisartuni aamma partiit maannakkut una oqallisaasoq aamma isummerfigisariaqassaagamikku. Finn Karlsen, illimmi naatsunnguamik? Tassami uanga oqarnera ilumoorpoq, Inatsisartuni oqaluuseriassanngortinneqarnikuummat pinngitsoornagu, siulittaasoqarfimmi pasaalinnguaq ataatsimiikkatta imaattoq oqaluuseriassanik akuerineqarpoq ilanngunneqarnissaa imannak aalajangiuffissanngorlugu. Tassa tassani eqqartortussaavarput. Massakkut uanga oqaatigeriissavara, Inatsisartuni gruppikka oqaloqatigisimanngilakkit taanna pillugu qanoq isummernissamik. Taamaattumik annerusumik uanga massakkut oqalussagama tassa uanga annerusumik isumaga anittartussaassavara tassani tunngasumik. Tassa imaakkami Inatsisartuni katersuukkutta taakku soorunami siunnersuut oqaluuseriassaagatsigu gruppitsinni qanorlu isummerfiginissaa aalajangiuffigissaallugu. Per Rosing Petersen, illit tassunga qanoq isumaqarpit? Tassa ukiorpassuarni peroriartorfitsinni nunatsinni maani malunnarpoq. Inuit akornanni taanna isussuapiluutigineqartarsimasoq ukiorpassuarni aatsaallu tassa massakkut qaffakaalluni ammasumik oqallinneqalerpoq qujanartumillu aamma. Taanna inuit ataasiakkaat ilaatigut imminnut attuumassuteqanngitsut aamma eqqaasarsimagamikku eqqarsarnarpoq, taamanna pisoqarsimanissaa aamma tupigissanngilaat taamaattoqassappat. Tassami qanorluunniit isigigaluarutsigu nunatsinni pissutsit imaapput 90 procentit sinnerlugit, qallunaat 50-60-ikkunni maanga pillutik periarfissaq takullugu kalaallit niuernerup tungaatigut ingerlatsinerup tungaatigut qaammaasikinnerat taamanikkut tunngavigalugu aallartitsiortorsimasut, taanna periarfissaq atorlugu ingerlassimagamikku taavalu kalaallit annerusumik inissisimallutik, tassami sulisutut ila sulisitsisuunngitsutut taannalu uagut Inatsisartuninngaanniit aamma Naalakkersuisuninngaanniit ujartortarsimavarput amigaatigisarsimallugu assorsuaq tapersersorneqarneq tassuuna aamma suliniuteqarneq ilaatigullu aamma assersuutigiinnarlugu Inatsisartuniluunniit inuussutissarsiornermi ataatsimiititaliaqanngilaq, tamakkuninnga ilaatigut ersersertiinnarpugut isumaga malillugu imannak, ja, taanna qimappallartinnagu. Ja. Taanna qimappallartinnagu Ujarak Grossmann, eqqarsarnartoqanngilaq tamakku tusakkat oqaatsit? Joo, eqqarsarnartarpoq soorunami, kisianni uanga pingaarnerutippara ilinniarneq, tassa ilinniarluni sulisitsissinngorsinnaaneq. Tassa misissuisariaqannginnera tassa pisariaqarsorinngivippat? Naamik, pisariaqanngilaq. Ja, Hans Enoksen, Inatsisartuni oqaluuserisassanngortitsigutit kissaatigalugu Tassa kalaallit inuussutissarsiornikkut ima aningaasalersorneqarnera ullumikkornit pitsaanerulertariaqartoq. Ullumikkut pitsaasoqarinnginnami, tassa pitsaasutut oqaatigineqarsinnaannginnami aningaasatigut tapiiffigineqartarnerat. Tassami siullermik nuannaarutigaara taanna oqaluuserisassaq sukumiilluinnartugut massakkut nunatsinni oqallisigineqalermat, tassa nalunngilarput ukiorpassuarni matutuini tunuani taamaallaat oqallisigineqartartut ersarissumillu avammut anninneqarnissaa soorlu ersigisutut illugu eqqartorneqartarluni. Assorsuaq nuannaarutigaara massakkut ersarissorujussuarmik maani massakkut oqallittoqalermat. Soorunami ilaatigut periarfissat pitsaasut atuutsinneqartarput, kisianni amerlavallaarput periarfissalutitaavallaarnertik pissutigalugu unittuuinnartartut. Taanna tamakkuuku uagut aamma qaangerniarlugit suliniuteqarusuttugut, nalunnginnatsigu periarfissat killilorujorujussuit kalaallinut sulisitsisumut atuutsinneqartut. Finn Karlsen, ammip qalipaataani immikkoortitsineruvoq tamanna? Taanna akiuminaatorujussuuvoq imaasiallaannaq taamatut oqarnissaq. Kisianni una aningaasanik periarfissanik ima, una ilumoortutut isigaara ila kalaallit namminersortutut aallartinniassagaangamik aningaasanik amigaateqartarpoq. Taannalu periarfissaqanngilaq. Oqartoqarsinnaanngilaq periarfissat amigartit. Kisianni soqanngilaq. Aningaasanik atorfissaqanngilaq sumiluunniit namminersortutut aallartinniassagaanni. Taamaattumik uanga pingaartittoq pisariaqartorujussuartut isigaara ila Kalaallit Nunaanni suliffinnik aallartitsiniartinneq nunami periarfissaqartitsisartariaqaraluarpoq erhvervsstøttit ittumik aningaasanik atukkiisinnaasumik. Isumaqarpunga taakkua pisimasuugaluarpata kalaallit amerlanerusut ullumikkut periarfissaqarsimassagaluarput namminersortutut ingerlasinnaanissamik, taavalu soorunami aallaqqaammut aningaasakilliorluta namminersortut aallartikkaangamik erniinnariaqarpoq suliffeqarfippassuarnik allanik unammillertigisaminninngaanniit ipitinneqartarpoq, tassa aningaasakilliarnera aallartinnermi aningaasakilliarneq apeqqutaanerpaasarami. Aammalu ilumoorpoq uanga isumaga imalillugu pikkorissaasariaqarpugut namminersortunngorsinnaanermut. Namminersortunngorniartartut aamma annikippallaartut uanga isumaqarfigakka kalaallit soorlu assersuutigiinnarlugu una eqqaasavara ila ungasinngitsukkut maani qallunaanut tikitseqarpoq. Massakkut imaattoq namminersortutut aallartippoq asaasartutut. Soorlu kalaallit qangarsuartut tigisimasinnaagaluarput. Immaqa tassa amigaataapput siunnersorneqarnerit. Tamakkuuku amigaataanerpaaginartut. Taavalu aningaasanik aallartiitissanik periarfissaqannginnaq. Tassa taakku ajornartorsiutaanerpaaginarput arlaatigut pinngitsoornani iluarsariaqartut. Ja, Johan Lund Olsen. Ja, tassa Finneeqqap ajunngilluinnartumik tikkuagaa uaniippoq nunami suliffissanik, imaluunniit suliffinnik aallartitsiniarnissamut Inatsisartut tungaanninngaanniit aamma Landskassip tungaanninngaanniit toqqaannartumik tapiissuteqarnissamut periarfissaqanngilaq. Taamaattumik tamanna anguniartariaqarparput, isumaqarpunga aamma Inatsisartuni oqallinnissatsinni uani Hans Enoksen siunnersuutaa taanna tunngavigalugu, tassunga saatinniartariaqaripput aamma malugaara Hans Enoksenip siunnersuutimini tamanna aamma qiteritikkaa. Taamaattumik aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu tapersiisarneq pillugu peqqussummut assingusumik maani nunatsinni aamma inatsiseqartariaqarnerput taanna pisariaqarluinnartoq taanna ersarilluinnareerpoq. Kisianni aamma una ilanngullugu oqaatigilaarlara, assigiinngissutissarneq eqqarsaatigalugu suliassanik agguaasarnermi. Tassani aamma eqqaamaqqissaartariaqarparput, maani nunatsinni pisortat annertunerpaamik tassa sanaartortitsisuummata taamatullu aamma suliassanik tunniussuisartuullutik, tassani eqqaamasariaqarparput Naalakkersuisut qitiulluinnartumik aamma inissisimaffeqarmata. Tassa Namminersornerullutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffissuineq assigiinngitsunut aktieselskabinut generalforsamlingitut tassa ataatsimeersuarnertut inissisimapput taamaalillutillu aamma malittarisassiorsinnaallutik ingerlatseqatigiiffissuit assigiinngitsut suliassat agguaanneqalernissaannik aamma qanoq iliuuseqarsinnaallutik taanna aqqutissaavoq. Tassami kisianni massakkut tassa eqqartorneqarpoq periarfissarpassuit assigiinngitsut, aammaasiit isumassarsiat, nutaat saqqummeraleriikatapput. Sulisaqarpoq, Per Rosing Petersen, sooq sulisaq A/S atorluarniarsimanngiliuk? Imaluunniit misilikkaluarsimaviuk? Misilittarnikooqaara assut taanna Sulisaq A/S suliffissanik pilersitsisussaagaluartoq saaffigisarnikooqaarput arlaleriarluta pilersaarusiutsinnik, siullermik saaffigaarput aallarteqqammersoq una imarpik ikaavinngikkaluarlugu Islandimut qinnuteqaateqarnitsinni misissuititsinikuuvugut aningaasat tungaatigut taavalu aamma periarfissat tungaatigut taakkua misissortinnikuugaluarpugut kisianni imannak pimoorussisasut uanga assut isigiuminaatsippara. Tassa taamani ajornakusooqigami uppernarsiterniarnissaa siunertaqarluartumik anguniagaqartusi. Tassa ila inuit pilersitsiniartut pisariaqartitsineq ajorput. Ila uagut nammineerluta pilersaarusiorsinnaavagut aningaasat budgetsit assigiinngitsut tamakkua aaqqissorsinnaavugut. Ilaatigullu aamma una amigaataasoq aamma soorlu Juua tassani eqqaagaa aningaasanik periarfissanik ila. Arlaatigut tapersersorneqarnissaq, illersorneqarnissallu Naalakkersuisut Inatsisartut tungaaninngaanniit tassa taanna amigaat annerpaarpaarpaaq ajornartorsiutillu qeqqa qitia. Tassa taanna eqqarsaatigiviuk Hans Enoksen? Tassami massakkut periarfissat ISU-mut saaffiginninngikkutta allami periarfissaqanngilagut, takornariartitsinermut tunngasut saaffiginnissutiginngikkutsigu allamut periarfissaqanngilagut. Uani uanga imaattoq saqqummiussanni eqqarsaatigaara kalaallit unammisinnaanngornissaat anguniarlugu. Oqartoqassanngilluinnarpoq aamma qalipaataani malersuiniartunga naamerluinnaq. Nunami maani innuttaasut unammisinnaanngornissaat anguniarlugu naligiillutik qallunaallu taanna qulakkeerusuppara Inatsisartuni oqaluuserineqarnissaa. Ujarak? Ja, tassa soorunami kalaallit namminersunngorniassagunik taava ilinniarneq pingaartorujussuuvoq, tassa ilinniarluta allatut ajornaqaaq. Taava aamma Kalaallit Nunaat inuit amerlavallaanngillat tamanna Kalaallit Nunaanni silarsuarmi naleqqiullugu. Kisimi kalaallisut oqalussinnaavoq taava oqaasii allat atorsinnaanngikkutsigu taava iluamik siuarsinnaanngilagut. Tassa taanna iserfiginiarlugu. Tassa ukiorpassuarni uagut isumaqalersinniarneqartuarsimapput kalaallit. Qallunaatut oqalussinnaanngikkuni taava tassa siunissaqanngitsoq. Taavalu politik tassa taamaattoq Sulisitsisut Peqatigiiffianninngaanniit ippassaq Qanorooq oqaatigineqarpoq. Tassa imatut nassuiarneqarluni qallunaarua ilinniarsimalluarmat taava tassa suliffiuteqarsinnaavoq. Ilumut taama ima isumaqarpisi? Uanga taama isumaqarpunga. Tassa, soorunami erseqqissaavilluarsinnaaviuk? Ja, soorlu teknikkilu qanoq ilinniassagutta soorlu tamakku uanga teknikeru elektrikerullunga installatøriullungalu. Taava teknikkilu ilikkassagutsigu taava oqaasii nunat allaninngaanniit atortut atortarparput. Tamanna Kalaallit Nunaanni sananeqarneq ajorput. Taava atornissaa ilikkassagutsigu taava allatut ajornaqaaq oqaasii allanik oqalussinnaanerluta. Tassa taanna pingaartorujussuuvoq. Ilumoorpoq taanna, Peeri. Uanga tamakkua tungaatigut ilinniarnikuunngilanga. Timmisartortartutut ilinniarnikuuvunga, immaqa taamaammat uanga kisianni taamatuunnerama eqqartunngikkaluarlutit ataatsimut isigalugu. Ataatsimut piumassuseqarneq pingaarnerpaarpaavoq, aallartitserusussuseqarneq kinaluunniit taanna aallaavigisariaqarpaa piumassuseq ilaa. Taavalu una anguniagaq ataaseq isigalugu ingerlatsiniarneq, makkua ilinniartitaanermut atuarsimasullu oqalunnerit soorlu Sulisitsisuninngaanniit qiviarutsigit 50-60-ikkunni maani tikittartut massakkullu annerusumik suliffinnik piginnittut, isumaqarpunga apeqquserneqartariaqartut aamma taakkua ilinniarsimanersut takusinnaagummi assigiinngitsorpassuit maani sanasuinnartut imaluunniit ruujorilersuinnartut nikanarsarnianngikkaluarlugit tikinnikuupput, taamaattumillu uanga kukkusutut isigaara Sulisitsisuninngaanniit oqalussappata ilinniarsimasut amigaataasut tamanna eqqunngitsuusoraara. Juan. Ja, tassunga uiggiullugu ilassigilaarlara, Peeri una tikikkamiuk tassa ilumoorluinnarpoq, maani nunatsinni eqqumaffiginiartariaqarparput, Sulisitsisut arlalissuit maannakkut utoqqaliarsaalernikuupput, taamaattumik suliffeqarfiit tamakkua tigujartuaarneqarnissaat aamma Inatsisartuninngaanniit eqqumaffigisussaavarput pinngitsuunngivilluta. Kalaallit maani aamma nunaqavissut kalaaliusinnaapput, aamma qallunaartaqarpugut maani nuliaqartiterlutik kalaallinik, maani inuiaqataasut, aamma innuttaaqataasut, tamakkua eqqarsaatigalugit inuusuttortagullu aamma aallartikkusuttut eqqarsaatigalugit, taamaattumik pisariaqarluinnarpoq pisortat tungaanninngaanniit, tassa aamma Namminersornerullutik Oqartussat tungaanninngaanniit aningaasatigut ikorfartuisinnaanissaq immaqa oqaatigereerikkattut ISO-mut aaqqissuussinermut assingusumik immaqa Inatsisartut periarfissiisariaqassapput. Neriuppunga taanna Hans Enoksen una siunnersuutaa Inatsisartuni oqallisigilerutsigu taamatut inerneqarsinnaajumaassasoq. Ja, una apeqqut Finn Karlsenimit ingerlateqqaalaariartigu tassa. Ja, siullermik una oqaatigilaassavara 1979-imi namminersornerulernitsinninngaanniit anguniagarput tassa kalaallit salliutinneqarnissaat, kalaallit sulisorineqarnerulernissaat. Taava tamatuma malitsigisaannik oqaat takkussuupput namminersortut periarfississigit. Tamakku eqqaallugit ila ullumikkut isumaqarpunga tamakkua iluamik piviusunngorsimanngitsut, kisianni soorunalimi aamma illuatungaatigut ukua illuatungeriit imaattoq assartorlugit tassami illersorlugu soorlu Ujarak Kreutzmann uanga ima tapersersorpara ila tassani ilisimasaqarneq ilinniarluta naammassigitta amigaateqarpugut suli namminersortunngornissatsinnut ilinniaqqittariaqarpugut suut aamma aningaasarsiorneq ilikkartariaqaratik namminersortuusagit. Taamaattumik amigarpoq sanasutut naammassigitta ingerlaannaq immaqa sanasutut ingerlariarluta namminersortunngorniarneq. Ajornakusoortorujussuuvoq taanna pinngitsoornani allatigut aamma ilinniagassaqartariaqarpoq aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu aningaasanik aqutsisinnaaneq, tilbudersinnaaneq, neqeroorsinnaaneq, suut tamarmik ilinniaqqaartariaqarput. Taamaattumik siunnersorteqarsinnaaneq amigaataavoq aamma qaffassarnissaq amigaataavoq. Una uanga tassa aamma taanngitsoorusunngilara sulisaq. Uanga isumaqatigiilluinnarpara siullermik oqaatigissavara. Ilumoorpoq massakkut namminersortut qallunaat qangarsuarli maani nunaqarsimasut qangarujussuarlu uanga meeraalluta massakkut utoqqanngorlutik pigisaminnik nalunngisaqarpunga uanga illoqarfimmi maani mikisunnguamik najugaqaraluarluni. Nalunngisaqarpunga kalaallinut akiginnikkusukkaluarluni kisianni kalaallinut maani pisisussaqanngillat aningaassuut tapersiissutinik imaluunniit attartornissamut. Bankit taamaallaat isumalluutigilillugit periarfissaq ajornarami. Taamaattumik sulisaq massakkut pilersinneqarsimagaluarpoq 100 millionillu massakkut sulisamik atorsimavarput. Suli kinguneqarpat. Taakku immaqa sulisaq pilersinnagu ISO-t 1-imik pilersitsiinnarsimagaluarpata immaqa ullumikkut affaaliinni 100 million taakku affaa immaqa atukkersimassagaluarparput sinerissamut. Immaqalu affaa falitserput immaqa ilaa ingerlappoq. Taamaasilluni akilersinnaanerisimassagaluarpoq Kalaallit Nunatsinnut. Pinngortitsivinnginnerminngaanniit aningaasanik tassami ISO-mi attartortissagit pinngitsoornani ilaa uterartussaapput. Soorunami ilaa falitsertassapput taakku naatsorsuutiginngitsoorsinnaanngilarput. Kisianni tassa isumaqarpunga aningaasanik asit eqqaaginnarnerminngaanniit pitsaanerpaasaq taamatut periarfissiisimasuugaluarutta. Ja, kisiannimi ulluni kingullerni oqallinneq aallaaveqarpoq kalaallit namminersortut tunulliunneqartarsimanerat. Aap, tassa taanna imaattoq. Uanga ingerlallunga. Aap. Aap, tassa. Taanna, tassa uanga imaani massakkorpiaq aatsaat ataatsimik kalaallimik namminersortumik peqalerpugut maani. Tassa makkua niuertarfiutilinnut peqarpoq nalunngilara kisianni namminersortuumik ataatsimik maani peqalerpugut tamanna ingerlaannavillunga uanga uppernarsaatissaarsinnaanngikkaluarlugu sinerissami allat namminersortut qanorsuaq oqaluttarnerat imaattorlugu. Uanga takorloorsinnaasarpara ila soorlu aallaqqaammut oqareersunga, namminersorlutik aallartikkaanni aningaasat naammalluartut piginngikkaanni ukununnga ingerlareersunut qallunaanut imaluunniit apeqqutaanngilaq qallunaanersoq suunerit namminersortunut ingerlareersunut unammillerniarneq ajornakusoortorujussuuvoq aningaasatigut ingerlalluanngikkaanni taavalu aamma pikkorilluanngikkaanni, aningaasarsiornermik ilisimasaqarluanngikkaanni tilbuderluarsinnaanngikkaanni unammillerniarneq ajornakusoortorujussuuvoq. Taamaattumik uanga isumaqarpunga imaateqartarsinnaasoq ikioqatigiinneq amigaataasorujussuuvoq, uanga aamma taanna qangaanerusorlu eqqaanikuuara ila qallunaat namminersortut ikioqatigiillaqqissorujorujussuusarput. Taamaasillutik immaqa kalaallinut aallartittunut ajornartorsiortitsisinnaasarput ullumikkut aningaasatigut periarfissaluttunut. Taamaammat namminersortunngornissaanut eqqarsaatigissagutsigu uanga massakkut aningaasatigut periarfissaanut amigaateqarpugut tapersersuinissamut. Per? Aamma tassani eqqaapasariaqarparput ila ineriartorsimaneq inuussutissarsiornerup tungaatigut, Europamut qiviassagutta takusinnaavarput ukiut qulikkaartut arlalippassuit nunani immikkoortuni assigiinngitsuni naalakkersuisuminnik Inatsisartuminnik tapersersorneqarlutik illersorneqarluarlutik ineriartorsimapput killeqarfiit matuusarlugit. Taama ukiut qulikkaartut arlallit piumasarinngilakkit, aamma uagut nunatsinni periarfissarissagutta, kisianni immaqaluunniit ukiut tallimat qulit missaanni taanna illersorneqarluta nunatsinni kalaallit piumassuseqartut inuussutissarsiortut ineriartortitserusuttut aamma periarfissinneqartariaqarpoq. Aningaasat tungaatigut aamma inatsisit tungaatigut illersorneqarluta. Taamaasilluta aamma una pingaaruteqarluinnartuuvoq, ukiuni kingullerni ingerlanermut takusinnaavarput, suliffeqarfiit Danmarkiminngaanneersut 100 procent maani aallartitsiarput piginneqatigiiffinni assigiinngitsuni. Taavalu imminut akilersinnaajunnaaraangat matoriarlugu uteqqittarlutik taannalu misilittakkat Tunngavigalugit kipiluttunartorujussuarmik taanna inuussutissarsiorneq ineriartorneq nakkaqattaarluni ingerlaniarsarivoq. Misilittakkat nunatsinniiginnassappata aamma pingaaruteqarluinnartorujussuuvoq kalaallinik imaluunniit maani nunaqavissunik inuussutissarsiornerup ineriartornera ingerlanneqarnissaa. Juan? Ja, tassa isumaqatigiilluinnarpara Peri taamatut oqaaseqarnerani. Kisianni aamma una isumaqarpunga eqqumaffiginiartariaqaripput, aamma arlatta aamma immaqa Finneeqqap oqaatiginnguatsiarpaa tassa ilinniarneq aamma Ujaqqap aatsaat oqaatigivaa, pisariaqarluinnarpoq aamma ilinniarluarsimanissaq taanna sanioqqussinnaanngilarput, oqaatsinik arlariaanik aamma piginnaaneqarnissaq taanna ajortuunngilaq, pitsaaqutaannaavoq, kisianni aamma maanna isumaqarpunga eqqumaffigineqartariaqartoq pisortungaaninngaanniit tassa meeqqat atuarfianni aallartittumik namminersortunngorsinnaanermut imaluunniit namminersortutut ingerlatsilersinnaanissamut ilinniartinneqarnissaq meeqqat atuarfianni aamma aallartereerneqarsinnaammat, eqqaamanerlunngikkukku tamannarpiaq siunnerfigalugu Inatsisartunut oqallissaqarnikuuvugut imaluunniit siunnersuuteqartoqarnikuuvoq kisianni allakkatigut akineqaannartumik, taamaattumik aamma pisariaqarpoq meeqqat atuarfianni aamma tamakku aamma ilinniartitsissutigineqarsinnaanissaat. Tassami una Perip oqarneratut anguniartuartariaqarparput maani nunatsinni uagut aammalu kingulissagut maani nunatsinni uumasut aammalu toqujumaartussaasugut, soqutigiuartariaqarparput aningaasat maani nunatsinni aamma kaaviiaartinneqartuartarnissaat, nunatsinninngaanniit annissorneqaannaratik. Aatsaat ilinniarluarsimanikkut tamakku aamma pilersikkiartuaarsinnaavagut. Ja, tassa soorunami tamanna ilumoortortaqarpoq, Hans Enoksen, illit Inatsisartuni oqaluuserisassanngortitanni ilaatigut allassimavutit naammalernerarlugu kalaallit namminersortut ingerlaniaraluarlutik kisianni ipitinniarneqartarnera tamanna naammalernerarlugu uppernarsaatissaqaravit? Siullermik una ilinniarnissamut tunngaviusoq soorunami tapersersorluinnarparput tamatta. Kisianni qallunaat ukiut 50-illu matuma siornatigut nunasiaani atorunnaarsinneqarmat takkupput ilinniartikkiartorluta oqarlutillu ilinniartereerussi taava ilissi tigussavassi. Taava ilinniartitsineq taanna qaqugu kipissagami massakkut kalaallit ilinniarsimasorpassuit namminersortut ingerlataanni tigumminissinnaassorpassuugaluartut unerartiinnarneqartarput. Sakkortoorujussuarmik unammitserneqarnertik pissutigalugu. Aamma ulluni kingullerni namminersortut tamakku oqaatsigut tutkiussorneranni tamanna ersarissorujussuuvoq. Aap, uppernarsaatissaqarpugut kalaallit tunuliutsinneqartartut taanna kialuunniit miserrutigisinnaanngilaa aqqusinermi inuinnaagaluaruni ersarissorujussuuvoq takusinnaasarput malillugu kalaallit annertuumik tunuliutsinneqartartut. Tassa taanna Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Peqatigiiffianninngaanniit paasiuminaatsinneqarluni oqaatigineqarpoq. Kisianni tassa. Tassa ilaatigut allaasserineqarsimavoq Ole Rode, tassa Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Peqatigiiffiat siulittaasua allassimavoq. Suliassanik agguaassinermi ima inatsit unioqqutinneqartarsimasutut nipilimmik illit siunnersuuteqarsimasutit. Tassami nalunngilarput unioqqutitsisoqartutut kisianni uppernarsartinniaraluarutsigit taakkununnga uppernarsarnavianngilluinnarpaat oqaannassapput kalaallit uku sallullutik oqaluttut uffa ilungersortunnguakkuluugaluarlutik upperineqarnavianngillat taamaallaat upperineqartussaapput taakku qallunaat oqartussaasut qullerpaamik inissisimasut. Per, angaavallaaqigavit illit immaqa? Tassa taanna ila takusinnaavarput aqqusinermi ulluinnarni inuunitsinni qiviarutsigit timitaliisarneq tamanna ersereerpoq, oqartariaqarsoqanngilara uppernarsaatinik takusitsiararpusi. Tamakkua imaattortariaqanngillat, kialluunniit atuartulluunniit meerannguilluunniit maani ilaatigut ila tamanna takusinnaasarpaat. Isumaqarpunga tamakkuninnga mikisorsiorata inerniliinnartariaqarput aap taamaattoqarpoq kisianni massakkut siumut ingerlaqqittariaqarpugut allanik isilerluta allanillu piumassuseqartumik iliuuseqarluta tamanna kukkunerpassuit Ilaatigut ilinniarfigalugu aallaavigalugu ingerlaqqittaraqarluta. Aamma tassani pingaaruteqarluinnartuuvoq ineriartortitsinermi uagut kalaallit Inatsisartut Naalakkersuisullu ukiorpassuarni taakkartorpaat immikkuullarissutissarput uagut inuiaat ilaa qallunaaninngaanniit danskininngaanniit oqaatsitigut iliuutsitsigullu assigiinngitsorpassuit eqqarsartaatitsigullu allaanerooqaagut. Taamaattumik aamma taamanna pissutsinik soorlu niuernermi iliuutsinik assigiinngitsunillu nunatsinni eqqussiinnartarneq aamma tamanna qimattariaqarpoq, naleqqussartariaqarpagut kalaallit piumasaqaataat tunngavigalugit ingerlatsisoqarneq. Massakkut iliuutsit tiguinnartarpallaaqaagut. Ataqqineqartariaqarpoq assersuutigiinnarlugumi Danmarkiminngaanniilluunniit Sverige ukua taama qanitsigalugit, qatanngutaasatut isigalugit Sverigemi iliuutsitik Sverigemi eqqussinnaanngilaat. Sverigemiut akuerinavianngilaat tamanna svenskit. Suu taava aamma uagut nunatsinni akuerisinnaassuugut immikkuullarissuserput aamma tassani pingaaruteqartorujussuuvoq. Ujarak Kreutzmann, tassa taamatut oqalunneq illit qanoq isumaqarfigiviuk? Tassa Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Peqatigiiffiat soorunami tamanna tunuartilluinnarpaa immaqa. Imaluunniit tusatsiakkanik illit tassa tusaaqanngillat, soorlu Ole Rud allassimasaa taamaattumik tusaaqanngilaq. Kisianni soorunami kalaallit namminneq taanna qaangersinnaava, firmatiusinnaavagut pisiarisinnaavagut unikkit taakkua. Taava aamma taanna soorlu oqaatigereernikuusara tassa ilinniarneq allatut ajornaqaaq. Ilinniarluta taava nammineq tigusinnaanngorlugu. Isumaqarpunga kalaallit tunuarsimaarpallaartarsimassaaq suliassanik, immaqa uteriisernerusuuguni, angusaqarnerusinnaagaluarlutik. Tassami soorunami qallunaat firmaat assigiinngitsut pigisimasaat illersortarpaat. Taava qallunaat oqaasii atorlugit imminut oqaluttarput soorunami ilaa tassa. Uanga aamma nalunngisakka atortarpakka. Aamma qallunaat taama, firmaat tamarmik taamaattarput. Soorunami nutaamik firmaqaruna taava uanga ingerlaannaq atornavianngilara. Tassa ilisareqqaarlugu. Taava taanna kingorna taava nammineq tassa ilinniarluni allatut ajornaqaaq, ilinniarluni aamma taava aallartissinnaavugut nammineq. Taava tigussavarput taakkua ukiut ingerlaneranni. Kisianni ulluni kingullerni oqallinnermi kalaallit namminersortut ilaatigut taamatut misigisaqartarnerat illit paasisinnaaviuk? Paasisinnaavara, suu, kisianni tassa oqaannarsinnaavagut tassa namminersorniarlutik, namminersunngussappat kalaallit. Tassa tusartarnikuuat taamaattoqartarsimanera? Tusaallugu, naamik, tassa maluginnarpara soorlu taamaattartoq ilaa tassa taamaaginnarpoq. Qanormi, tassa massakkut suli ilaa oqallinneq imaalereerami taava aallaqqaasiinermi ilaatigut Jens Lars Fleischer tamanna oqaatigivaa misissorneqartariaqartut ilagigaat. Suu, kisianni uanga suli isumaqarpunga tassa misissortariaqanngitsoq. Soorunami oqallissinneq aallartippoq. Kisianni taava aamma taanna qaangiussagutsigu taava tassa kalaallit namminneq aallartissapput tassa namminersunngorlutik. Johan Lund Olsen, tassa imaassinnaava kalaallit taavalu aamma qallunaat imminut tatigeqatigiinnginnerat tassa tassuunaatigut ersertoq. Akaareqatigiinnginneq taavalu immaqa singasaqattaarnerit akunnimmaliuttuusut. Aa, una siullermik oqaatigilaarlara soorunami aamma uaguttaaq arutsumanngilarput aamma tusartuartarparput, kalaallit sulisitsisuaqqat pingaartumik pisortat sanaartugassaataanni neqerooruteqaraluartillutik ilaanni tunulliunneqartarsimasut, tamanna aamma uaguttaaq arutsumanngilarput. Unaana aamma oqaatigerusukkiga soorunami maalaartarfissaqarpoq, maalaariarfissaqarpoq, naammagittaalliorfissaqarpoq aamma inatsit, assersuutigiinnarlugu suliaruminnik tussarsiussarnerit pillugit tassa licitationsloveqarpugut, tassani aamma aalajangersimaqqeqqinnaartumik qanorpiaq maalaartoqartassanersoq eqqunngitsumik pineqarsorisimagaanni tamakkua ingerlanneqartarnersut. Kisianni allanik aamma periarfissaqarpoq. Ilisimaneqartutut maani nunatsinni Inatsisartut ombudsmandeqalernikuuvugut, ombudsmandip maannakkut susassaqarfigivai Namminersornerullutik Oqartussat ingerlataat assigiinngitsut allaffissornikkut ingerlatsinerat aammalu kommunit ingerlatsinerat susassaqarfigivai. Kisianni aamma taassuma saniatigut ombudsmandip, assersuutigiinnarlugu, inissiaatileqatigiiffik INI A/S aamma akuleruffigisinnaanngornikuuaa, taamaalillunilu kalaallit namminersortuaqqat soorlu suliassat tungaatigut INI A/S-iminngaanniit immikkoortinneqarsimasutut misigisimagunik, taava aamma tamakkua suliassanngortissinnaavaat Ombudsmandeqarfimmut, periarfissat taakkua ammapput. Kisianni suliffeqarfissuit allat eqqarsaatigalugit matoqqavallaarput, taamatut periarfissaqanngilaq, soorlu assersuutigiinnarlugu Royal Greenlandi, KNI aamma suliassanik assigiinngitsunik aamma neqeroortitsisarput nalunngilarput. Kisianni suli manna tikillugu Ombudsmandi tamakkununnga Royal Greenlandimut, KNI-mut assigisaannullu suli akuliussinnaattaanngilaq. Ukiaq manna Inatsisartut ataatsimiikkatta Ombudsmanditta tamannarpiaq kissaatigalugu inatsit Ombudsmandeqarneq pillugu inatsit allanngortikkusukkaluarmagu Inatsisartuni amerlanerussuteqartut siunnersuut tunuartippaat, neriorsuutigineqaraluarporlu upernaaq manna Inatsisartuni ataatsimeeqqilernissatsinnut taanna ilanngunneqarumaartoq. Kisianni tassa ullormut oqaluuserisassat misissuataaraluarakkit ilanngunneqarsimanngilaq. Taamaattumik taanna malersoqqittariaqarpoq, pisariaqartitsisoqarpoq. Aamma kalaallit namminersortuaqqat aamma Ombudsmandiminngaanniit illersorneqarlutik Ombudsmandip misissuinermik ingerlatsilersinnaanissaa aamma aktieselskabinut assigiinngitsunut, soorlu Royal Greenlandimi ilaa assigiinngitsunik pineqarsimagunik. Ja, Hans Enoksen, tassa illit siunnersuuteqarputit Inatsisartunut, imatut siunertaqarunarlutit, massakkut pisariaqalersoq arlaatigut kalaallit namminersortut illersorneqarnerunissaat anguneqartariaqartoq. Una maalaartarfimmik eqqartuineq, Inuit Ataqatigiit eqqartugaat. Immaqa eqqarsartoqarsinnaavoq ajornanngitsitsivallaartumik ajornartorsiummik qaangiiniarnertut. Illit qanoq sakkortunerusumik eqqarsaateqarpit? Tassa soorunami aamma uanga nalunngilara maalaarnissamut periarfissarpassuaqartoq. Kisianni soorlu tamakkua pissutsit sukumiisumik ajornartorsiutaasut eqqartorniarneqaleraangata, taava oqallinneq allarujussuarmut sangutinneqartarpoq. Uanilu periarfissaqarpoq taakku suliariniarlusigit. Taavalu tassa suliarineqaleraangamik arriitsuaraakasimmik sulineq ingerlasarpoq. Ilaatigut ukiorpassuit ingerlasariaqartarlutik. Uani siunnersuutinni angorusuppara ajornartorsiutit massakkut ajornartorsiutigineqartartut qulaaninngaanniit titarsiffigalugit piaarnerpaamik aaqqinneqarnissaat. Soorlu unammissutigineqartussat tamatigut nalunaarutigineqartassapput imatut tunniussuutiinnarnagit, taava taamaalippat aatsaat unammeqataasinnaanngornissaa kalaallit pitsaasumik periarfissinneqassaaq. Ja, tassani oqaaseqartoqarumavoq. Ujarak. Naa, tassa Johan Lund Olsen oqaaseqaataa taanna ombudsmandimukarnissaq. Soorunami licitationslov malinneqanngikkuni taava aamma bygge- og anlægsstyrelsemukarsinnaavoq oqaaseqarlutik ilaa tassa. Aamma taanna periarfissaqarpoq. Ja, Hans Enoksen, una angunianngiliuk ima peqqussutiliortoqarnissaa? Tassa peqqussutiliortoqartariaqarpoq isumannaatsumik naligiimmik unammisinnaanngornissaa anguniarlugu tamakkua suarsuararpassuit aqqusaartornagit sukkasuumik aaqqiisoqarsinnaanissaa anguneqartariaqarpoq massakkut ukiuni makkunani ajornartorsiorfiup nalaani. Tassa kisiannimi ilaatigut oqartoqarpoq taamatut peqqussutiliorniarluni oqaluuserinnittoqassapput Inatsisartuni, taava ammip qalipaataa tunngavigalugu immikkoortitsineq tikinneqartussaasoq. Atuagulli taanna ammip qalipaataa ersigivallaarnagu inuiaqatigiit uagut ilutsigit namminneq ajornartorsiutit eqqartulaariartigit. Tassami ammip qalipaataa eqqartussagutsigu qallunaat eqqartortussaavugut, nalunngilagullu taakku amerlanerpaarpaartaat nunami maanngaanniit aallartussaasut aallartartullu. Uagut ukua nammineq nunatsinni ajornartorsiutit eqqartorniarigut ammip qalipaataa tunngaviginagu oqallinneq ingerlanneqartariaqanngilaq, taamaalippat aatsaat sukumiisumik ajornartorsiutit qulaajarlugit tikissinnaanngussavagut. Ammip qalipaataanik oqartoqartullu taqiinnartassagutsigu taava anguniakkat qaquguluunniit angunavianngilagut. Piffissaarutiliivikkatta naatsuararsuarmik massakkut Juaat siulliulluni. Ja, una oqaatigilaarlara, ajornakusoortorujussuussaaq immikkoorluunniit ittumik inatsisiliornissaq imaluunniit peqqussiliornissaq, assersuutigiinnarlugu kalaaliunerit pissutigiinnarlugu, taava illit suliassanut salliutinneqassaatit. Tamanna inuit pisinnaatitaaffii pillugit inatsisinut, nuna tamalaat akuersaarsimasaannut aamma nunatta peqataaffigisaannut akerliulluinnarput. Taamaattumik taanna aqqutissaanngilaq. Aqqutissaq una eqqaasara tassaavoq aningaasalersuinikkut pisortat tungaanninngaanniit periarfissiiniartariaqarpugut ISO-mut aaqqissuussinermut assingusumik. Ja, Peri. Uanga tassani ammip qalipaataanut sangutiniarnera imanna imaattoq oqaaseqarfigerusuppara. Unaana uagut ujartoripput nunatsinni Europamiutut Danmarkimiitut periarfissinneqarnissarput taakkua illersorneqarlutik allanik nunamiunik akornusersorneqaratik ukiorpassuarni ineriartornikuupput aatsaallu nukittoramik ammariartorlutik. Taamani akornuserneqaratik ineriartorsimanera aamma aqqusaaqqaarusupparput. Taava nukittorutta ammarumaarpugut matugut. Hans Enoksen, ammip qalipaataa pillugu suli oqaaseqarusupputit. Tassa ammip qalipaataa tunngaviginerup oqallinneq ingerlatilaariartigu taava taamaalippat nunatsinni ajornartorsiutit sukumiisumik qallorsinnaanngussavagut. Imaanngilaq uanga qallunaanik qunutitsiniaallunga taamatut saqqummiussisunga taamaattoqanngilluinnarpoq kisianni naligiinnerusumik angusaqarusussuseqarluta taamaaliorusuttut aamma qularnanngippat taamatut pitsaasumik aaqqiisoqassappat qallunaat iluaqutigilluarsinnaagaat. Finn Karlsen, qanoq isumaqarpit? Tassa una ullumikkut uanga oqaatigiusutaagaluara erseqqissumik aamma asulini oqarnavianngimmat aqqa Frederik Lange ippassaanikkunni TV-avisimi oqaaserisaa INI A/S-iminngaanniit suliassanik tunineqarsinnaanera taanna ajornartorsiutigisorujussuuaa. Tassaniittarpoq ila suliassat annikinnerusut imminnut akunneqqisaanngikkaluartumik ima tunniunneqartartut tassa taakkuusarsimapput annerusumik qallunaatut tunioraaneqartartut kalaallinut namminersortunut ajornakusoortorujussuuvoq pissarsiarinissaa. Uanga isumaqarpunga taamaateqarpat aamma tassa uagut peruara soorunami taama oqalimmat. Taamaattumik INI A/S-imi periaatit aaqqissuuttariaqarput naligiinnerusumik kalaallit aamma eqqarsaatigilluarlugit imaattoq namminersortut sullinneqarnissaat, suliassanik tuniorarneqarnissaat. Ja, Ujarak Kreutzmann. Ja, tassa soorlu oqaatigereernikuusara tassa ilinniarneq pingaartorujussuuvoq. Taava aamma ilisarineqartikkuni taava aamma INI-minngaanniit suliassamik tunineqassapput soorunami. Tassa peqqussutiliortoqarniassappat Inatsisartut aqqutigalugit. Qanoq isumaqarfigaat, ammip qalipaataanut immikkoortitsisoqassava? Naamik. Isumaqanngilaq taamatut? Uanga taama isumaqanngilanga. Naggataaq sivikitsuaqqamik naatsuaqqamik oqaaseqarsinnaavusi. Juaat. Ja, tassa uagut neriuutigaarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit maani nunatsinni inuussutissarsiutinik siuarsaaniarnitsinni aamma soorunami kikkut tamarmik assigiimmik periarfissaqarneq imaluunniit periarfissinneqartariaqartut, taamaattumik isumaqarpugut maannakkut inuiaqatigiinni kalaallini suli periarfissiinngilagut pisortat tungaanninngaanniit aallartinniartut taperserneqarnissaannik peqqussuteqanngilagut inatsiseqartitsinngilagut taanna aqqutissiuunniartariaqarparput. Peri. Una aallaaveqanngilaq asuli qallunaanik immikkoortitsiniarnermi aallaaveqanngilaq. Asuli ajornartorsiuteqarluta saaffiginninnikuuvugut ammalluta naalakkersuisunut assigiinngitsunullu takutinniarsaraarput ajornartorsiuteqarpugut nunatsinni taannalu aaqqinniartariaqarparput. Ikiorneqartariaqarpugut erseqqilluinnartumik paatsoorneqarsinnaanngitsunik Inatsisartuni naalakkersuisuninngaanniillu.